Jirpo banghini atum inut Karbipi asarpimar aphan bank along loan enpipo pu kachongthui pen ajok asomar angno amat cholangremdet. Simeon Rongphar arideng pen UDFS asai hem kangpupon. PMAY-G ahemso ningkan pho chokdet aphi sitame contractor atum pen ahem patangpiponpedet. Jirpo banghini inut Rinku Barman arta 33 Nagaon asor lapen Birla Joysing Teron amekar Kartitang Hemtap Bey asopo Risin Bey arta 33. Alanglitum jirpo banghini kedamtang Thangthang achiklo malom osomar bangkethom inut Karbipi asarpimar aphan bank along loan nanghangpipo pu chongthui pensi Khetri along hangpondetsi jirpo banghini atum labangso sarpimar aphan asopo angno amat cholangremdetlo. Labangso sarpimar aphan alanglitum banghini jo pangthang kechenek kacholangrem ahir kangtangrak ajok sai joksi asarpimar abang sitame Dokmoka PHC alongsi chelangpon nangkoklo. Si chelangdet pen kesomi muchot aphi alangli Karbi Anglong along kedo so-arlo asong Karbi Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association atum aphan nangrapvek tha pu alangli choningriponlo. Kephovek abangpi lapen so-arlo asong atum chelangsi Khetri along an jirpo banghini alangliphan kecholangremvek adim an, adim aklong an paledamsi laso aphi Rinku Barman aphan Aru niphai 12 arni amatsi Diphu Police Station along an vansi thaponthotlo. Laso aphi lasonsi Rinku ajirpo Risin Bey aphan sitame Khetri Police atum nep ingnam damcheksi Aru niphai 13 arni Diphu Police atum pen Khetri PS along an paledamsi Risin Bey aphan sitame Diphu PS along an vandetlo. Lapen lapu anat sitame Risin Bey alangli ahem asor mate apiso sitame chiklo jon throk oso chopathebomlo. Lapen Rinku Barman ke alangli inut lothan abang pusi than pachinipon. Rinku Barman lapen Risin Bey alanglitum kedamtang aningkan pen sitame penang an ongdung kamnu kachoklem alanglitum dotanglo. Alanglitum lahai kamnu kachoklem mane so-arloso atum pen me hingno kam kachoklem mate kacholangrem haihui sitame alanglitum mobile along plengsetlo pusi police atum pen thanpon. Lasi labanghini aphan sitame Diphu Police Station along case number 2233/22 IPC alamhoi pabon pensi hem kangsam bengponcheklo. কিমান চুৰ কৰিব, এতিয়া ধৰা পাইছে, হা? কিমান চুৰ কৰিব? Lapunang lang na. Oi, lapunang lang na. Lapunang lang, oi, lang, lang, lang. Phale sa. Karbi kali mana? Lapunang lang na. Bani. Nang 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 bosala. Serak re mana? Lang, kong bali. Lalo, ek nombor gai. Number one businessman wala. Chilo bo, Karbi Anglong ko jangan kala jo. Ai, hala na kare ko kani. কিমান চুৰ কৰিব, এতিয়া ধৰা পাইছে, হা? কিমান চুৰ কৰিব? Gari pahal apa? Gari pahal kali ke? Aina theng dak dak ulai po. Gari pahal, gari pahal. Kali aina theng dak dak. Amuri ba ulai lo. Amuri ba mata lo. Oi, gari theng dak dak no. Amuri ha ulai jo eh. Jam thek thek dei. Aro suko ipareng thank you mata. Lake dak nang sungam gari lagi. Alonso, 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 please. Nang block ni tha. Nang block tha. Sala কিমান চুৰ কৰিব, এতিয়া ধৰা পাইছে, হা? কিমান চুৰ কৰিব? Lapunang lang na. Lapunang lang na. Oi, lapunang lang na. Lapunang lang, oi, lang, lang, lang. Phale sa. Karbi kali mana? Lapunang lang na. Bani. Nang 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 bosala. Serak re mana? Lang, kong bali. Lalo, ek nombor gai. Number one businessman wala. Chilo bo, Karbi Anglong ko jangan kala jo. Ai, hala na kare ko kani. Nelitum niphli aphrang Inut osopi, nimsopi, mane rape detlo laphan. Rape det alamthe abangke, ha khailo rong atok, rong atok asarpimar, asomar ta bang athom lo, penan ta thimirak. Amatsi hanjang alun, hanso alun, tharmit alun nangpipo pusi ajirpi inut abang sarpimar hijan lo he, ajirpi inut abangke hangponlo. Hangponlo amatsi loan kechohangdun, loan kar-ilo he, keduk ajoine si asup sup sapsa loan tame a-loan ke 10,000 vet pu bon. Laso 10,000 a-loan karne ajoine si a-voter ID, passbook lahai PAN card cheponsi dunlo. Laso loan konat alo kepi adim pulote lake Khetri pu adim lo. Khetri pu longlo amat dunlo, inut sarpimar ponlo. Haladak ke passbook xerox hanglo, voter ID xerox hanglo. Lahai hang-et aphi abangke suhi kuri nangpo, poisa nang-loan-po pulo. Amat kangtinglo, o ningve ke nangtum dam un-elo, poisa ke penapsi long ningve sangkok nangpo pu kepu ajoine si asarpimar atum abang sangkoklo. Amatsi arni ajo lo tangho, penang an apor. Suhi nangkekuri non. Loan lake te longledetpo, poisa account along nangjangjedetpo pu kaningje ajoine si kuri damlo, laso suhi chekuri bom ahutsi alangphan abangke room lock cheklo, asopi aphan ta arlo hangdetlo, sosi alangphan rape detlo. Ke rape ahut ta asopi aphan ta pachelang un dinglo. La-ansi rape lo, banghini si rape lo, inut ke Karbi, juntu la keponvek abang inut ke Karbi lo. La amen ke ne non itum chini ateng te Risim Bey pusi pu, ta la ahok amen ne ahok he amen ne itum chinine. Sitame lasonsi nangchethanlo. Rape det pen aphi abangke asopi aphan ta chethekdun longlo. Anparke laphan untik mane jupangthang si rape lo. La-ansi rape lo, mane ahijang un-edetlo. Ahijang adim thangdaklo de. Ahijang adim pen chenglok lahai angtonlo mane jeneka film along lasonsi acting ke balap atum treat lo aphan. Amatsi behos pensi la vanglo. Ha dak Khetri pen dak pini an Dokmoka an juntu alam ithang arong an. Un-edetlo si chelanglo, ni doctor aphan langlo, doctor abang pulo alang abangke piles tin kok amatsi piles keso si langbom long langbom ta memedetlo. Ako aphi langdun langthulo, dak Dokmoka la Teron doctor along, hala abangke pini chinidet amatsi, hala abangke halason pusi langsi la lang melo. Melo chiklo jonthom pura flat lo, chiklo jonthom ke lang pura treatment lo. Laso pen me aphi si netum aphan laso mane pilo pu ho, kerap nangchohanglo netum organization aphan, bang aphan riri si netum aphan organization aphan mane inut media do, la media atum aphansi chehangsi latumsi ako media atum aphansi netum abang mane inform nangpilo. Inform nangpilo laso atengsi netum alang arloso hem damlo, details en damlo, jatlo, kadokave alam thanlo, amatsi patumi dik si netum damlo. Damlo anparke dak Khetri si dampo pulo, amat ar apinso non anta call ta harassment pibom nang solo aphan. Nangjirpi chevan non belek. Akangduk ason, nang ta commission mane long-opo. Ako akelangno pute nang commission komhekpo. La-ansi laphan call harassment ta kepipilo. Lahai call record anta do-etlo, alang ta do-etlo, netum aphan ta nang forward etlo, dak netum law and order dak thana sitame pi-etlo, kopi a-record an abang netum pilaplo proof anke. Lasi patumi ding netum dam abang abangke netum Diphu vangji pusi alang chobailo. Ahoklo pute dak Dokmoka netum nepdun nang pusi netum Dokmoka inghonglo, lusi inghongletlo. 5 baje an inghongletlo. Kevangvedetlo, chobaidetlo. Chobaidet pen aphi ke cheplang ple pusi netum damroklo. Roha an lelo, Roha pen, Roha parchat lelo, Roha pen lelo. O netum ke Dokmoka bypass nangle-etlo pu nangchobaisi netum ako nangchirui thuroklo laso ajo. Laso ajo nalo, Dokmoka ta avelo, jat avelo, netum laso ajo ta ajok anlo. Baji 11 ra chitim si netum Diphu nangchelelo. Me lang avepenlo. Bang lo interest poisa choram choram si netum jangthu chothai si labangso a-case chun nangji pu netum la-ansi chepedoklo pen kangjinsolo victim aphan sitame. Lasi non abangke un-edetlo, atum abang netum rest lo, poisa kachiri pen chenglo, kadokave dak thana ta vanglo, thana atum netum aphan nangpulo je laso case abang SP aphan chingthitha, nangrap unji pusi netum chingkidamlo, SP sir nangpulo. Amatsi netum pen pulote der chet tahai, prap chet tahai, ba netum along ke nangtum si jok longle, bang sidha alam, right alam si nangthanlo. Amatsi nangtum damji pute thanglam ave, netum nangbadunde, nangbadhadunde. Laso ateng si netum atum nening donlo, jat pen non pusi keder keder ta netum Diphu pen 12 baji bak dolo di. Laso pen pini netum damroklo. Media atum aphan netum chiponlo, organization kaprek hala Edwinson Terang pu atum nangcherapdunlo, alangtum aphan choro nangji. Tangka poisa pen chenglo, gari motor alangtum nangcherapdunlo, netum damlo. Laso ateng pensi netum kachepeduk ateng pensi netum hadak longdamlo, main culprit aphan longdamlo. Amat ke hala Karbi unit abang aphan ke tumi phodamdedetlo. Phodamdedet ajoine si tove hadak Khetri along, na thana along amatsi netum information pikanglo, rent he, latum rent si he ke-en, hadak Khetri along rent si ke-en. Amat laso rent hemphu atum aphan ta netum request kang pamelo, laso ateng ke thana report pilo, loge loge abe aphan abang tove abang laso Risim pu amonit aphan, non kevang amonit aphan ke nepcheklo. Nepcheklo anparke parok aphan abang tove amat netum chevanlo, vansi mesen pen dak thana nangvarchoklo. Laso ateng pensi inut abang aphan ke ningve vanlo. Si law and order atum tame nelitum aphan nangcherapdunlo, alangtum aphan ta nelitum akiro pinangji. Lapen lason athaksi non nelitum puji abangke, lason so-arlo aphan kelangrem, kelangselet ke itum Karbi Anglong pen ta angtan ta dopiklo. Karbi Anglong jordamde si non ke angtan si jordamlo. Lata bang kali, itum Karbi akhei atum si bang angtan si bang aso aphan si chojordam. Lake kopilo pupo? Kopi pulo itum laso apot dokok ke? Lasi laso ghotona kom nangji pulote Karbi Anglong arat ke laso along kacheto kenangsot. Lapen nelitum appeal-ji pini laso adim pen. Nelitum bang akhei pu kali, pini laso case pu kali. Mo penap ke epei pat puta da, epurat puta thek, epina ne punon, kadokave kechokche along pulote nelitum ladak ke methang family amonit ave. Arni niphai 13 arni United Democratic Front of Sarupathar thihek pen UDFS alama Simeon Rongphar arideng pen pangjarpon. Laso aphi UDFS Central Committee asai hem sitame ingpupon. Ladak pen UDSF amaiphu Kanghon Rongphar pen mei chariponsi mei ingnipon. Labangso amei along UDFS a candidate Simeon Rongphar, Ramesh Singnar, Indrajit Teron, Kanghon Bey, Mohon Singnar lapen UDFS along klembangphu bangphi atum chetongdun. UDFS rat chari aphan ning kachingthi kedo ajok Congress lapen BJP atum pen methang methang rat chari along che-odunsi UDFS along chepa-okdun. Jagat Sing Engti EM kehibom ahut inut miyapi arloso aphan voreng anghoi kipidet aputhak ningduk-olo. Lapen alangli EM kehibom ahut sitame Sarupathar arat atum aphan thangnat kerap kepajirpon ave. Laso ajoksi BJP along che-odunsi UDSF along chepa-okdun nangkoklo pusi BJP along klembangphu Subhas Timung pen ningjepon. Kachinghon Jagat sir aphan ta ningkan pho pakhi pen EM pamanlo. Aphrang ta MAC manlo, pa ningkan 15 ta MLA ta manlo mati di. Sitame non alangli voreng election nangli dokdok ahut alang, atam suji dokdok ahut alang bang pi apotsi parok aphan le voreng avarsai pikdet ma? Lalo main question mark ke nelong ke. Athema halaso Sarupathar arat ta kethekthe kali. Ariso akorjang pen chenglok theksoi resoi atum dopik. Sitame pi apotlo ladak Sarupathar arat aphan alang sakuri pithekthedet? Alang mane a-Karbi aphan dokoksi sakuri advantage en pen sakuri pidet puke lake chokche mati di. Ma nanglitum kosonlo kematha? Lasi neli sitame mane amiyapi aphan enkok pen neliphan ta sakuri chohangde, neliphan ta sakuri nangpi ma? Lake nangpipe mati. Ta tangte non pi apotsi laphan sakuri pidetlo? Neliphan nangpi nang dei. Kali mati. Sarupathar arat sakuri kangchir arat atum dopiklang, kethek kere riso ejang atum aphan pinoi. Halaso dular anut kaprek aphan pinoi. Kali ma? Dak emethang aphan ningke sakuri chipidetthe le kosonsi bang angtan amonit aphan kipidetlo? Parok aphan dokok polling le alang along cherapdun polling le hala aphan sakuri pinai pu alam kali mati di. Kali lake. Lake neli chedonde pu ajoine si neli ke che-ubup si pini dak vangjuilo neli ke. Office tame ingpuponlo lapen ke UDFS alama mat tame itu ingpu pulo ma, lama tame ingthurponlo. Lapen ke pini isi ning karong alam, ning karong alamthe abang lapu henlo. Pinangan ajak keding pen nelitum rong rup damlo. Kedam pen itum chethan chimum dam pen itum lam tame pinangan longponlo, atheke dak ningkan 25 inut amonit kechari pen apotsi ko-an ma kachingthur nangji ma, kam keklem kedet pen apotsi ladak chingthurthedet. Ladak Congress kachari ahut punon, BJP kachari ahut punon, aphrang ASDC ahut punon tame isi a-group atumsi ladak abangke nangkechari. Halaso kechari kachalon asong japo atum keklem kepasikdet, keklem kepe-oi apot ajoine pen abangke Sarupathar abangke bang bang ahormu si son kalidet si papi hu pu theklong pen penangan ove kimi atum nangchonlo. Ning kipung pen lapen itum ning keduk pen nangchonsi itum arong arong vangbom pen abangke rat atum penangan akacheto abangke itum along dolo. Laso angbong pen pini abangke akaprek akaprek asong pen sitame pini Congress pen lapen kaprek kaprek asong tame pini nelitum along chepa-okdunlo. Asonthotsi pini BJP along abangke youth along ingtangkring a-leader lo, neli ke neli punulo, po kehai Subhas Timung sitame alangli aning cherot kut pen ajat pacheplang le pacheplang nang sitame Sarupathar apharman pen pu mathasi kevangjilang ariso nimso atum aphan a-future pameseni pu matha pensi ladak UDFS along nangchepa-okdun lake isi ning arong alamlo. Lapen pini labangso amei pen labangso pensi paklangdaklo je. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency parlopon angkang Rongsangti Longchap Teron arong along sorkar atum pen kedukdet keboidet atum aphan panong pipon ahemso ningkan pho chokdet sitame contractor bangkethom Jari Killing, Sekari Terang, Gram Sevok John Ingti Kathar atum pen ahemso patang piponpedet. Bangso ahemso ningkan pho chokdet sitame patang piponpedet aputhak labangso ahemphu kelongvek abangphu abangphi atum pen ning kangsamse lapen ningduk chepaklangpon. Pherangke adilung atum pen kahuri dam ahut labangso hemso along kelongvek abangphu bangphi atum pen pachiniton ateng mangte non MAC kilik aphrang jongsi labangso hemso nangpatang piponpe pulangte MAC Richard Tokbi along abangke kilik ahut cherapdun thekthelo pusi alanglitum pen ningjepon rinti. Labangso ahemso nangpatang piji bon pusi alanglitum pen aningkan aningkan sitame tovar cholangdinglo. Puvoiphit sitame contractor atum pen labangso hem patang piponpedet do. Contractor atum aphan alanglitum aphan phone chokolbom sitame dengpipedetlo. Ti pusi labangso ahemphu kelongvek abangphu bangphi atum pen pherangke athengno ningjepon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Labangso ahem ketangte ke penang pen anke 2019 pen penang anke 2021. Oh, 22. Anlo jo penang anke ningkan pho ne dolo. Ne dolo. Labangso ahem ketangte. Labangso ahem. Lasi apoisa ke ulai laplo mati. Apotsi labangso ahem abangke nahok pen sitame nangpatangvek nangpo pusi nelitum choningri ponlo. Te Contractor amen ke lake Sikari Terang. Sikari Terang, nara sorry lo. Rongsali. Rongsali di. Ka ke ulai laplo. Batai anlo. Batai kethom ulai laplo. Batai thom ta Sikari aphansi nanglitum pilo ke di. Batai kethom ta la ik Sikari aphansi kepilo. Tangte pulo. Lasi ke ulai abangke lake nangli hem patang-ivek po ni pusi neliphan nangpulo. Labangso hem patang-i aphanlo. Nema neli abang pulo. Ahoklo ik labangso hem ke nangli nangchepatangvek nangpo nahok pen seta. Apoisa ta la lasi abirlo apotsi la ulai-et pen. Lasi nangpatang-oi pusi neli halaso arni ta pulo. Ke la poisa ulai-et ta anke abang katheklokledetlo, anke aphi angno kevangvedetlo jo. Phone akuri ta nang receive selo nonke. Nang receive sedetlo. Tangte labangso hem nangtangte poi ke. Tangtedet pute, pine pu jo, nangpatang thekthedet pute. Alangphan sitame, netum aling sitame, jo, sar aphan sitame netum ke thandetpo pu jalo ri sar, itum sar aphan sitame. Pu-anlo jo. Thema nangkepiji ahem nangkeron, nangkepi peme ahem pute, nangpatang pi peme asonte, netum ta ning ingsampo. Pusi netum ta matha ponlo. Matha ponlo. Lasi tangte labang. Nangli men? Neli men ke Renuka Tissopi. Renuka Tissopi. Ke ahem abangke? Ahem ke Teron hemlo, Longchap Teron hemlo. Ke Robinson Teron. Robinson Teron. Laso ahem ke ningkan pho anlo. Ningkan pho anlo. Laso ahem, hala laso ahem pen kimraplo ke. Tangte a contractor ke komat iklo? A contractor ke la Kramsivok lo. Kramsivok di. Oh, la John Ingti. John Ingti. Te labangso ahem niyomsi ketang iklo tangte? Lake neli methang kachebonai abang la floor, inghap, khiliki, lapen la wall adha ke nelisi chebonaidetlo. Tangte la La netum 10,000 bak ne, 8,000 bak khorot lo. A cement kenam, mistri aphan kepi, asangti arlong kenam. Te labangso, La lasi abir ke ulai ahut suri hini pilok lang dalo. Lang dalo di. Te pilo puji nanglitum non anta laso poisa ta nangpipe lapen ahem ta nangpatang pamemedet aputhak ke? Non nelitum puji abangke, ahem abangke nelitum chepatangdetlo. Lasi la kebonai neli methang ke khorot anam abangke apoisa longte, poisa lo ya. Nangpivek sote. Apoisa abang lake betai kethom ta ulai laplo. Ulai laplo, avelo laso avelo. Ahem apoisa abangke. Oh. Nangli men chethan? Neli men Hemari. Hemari. Teron. Teron di. Ladak kepi arong ini? Dak Longchap. Longchap Teron arong. Oh.